Ребяшки, мы с Рыгором Астапени уже больше года рассказываем вам про инициативу Мальдис, но, как оказалось, очень многие даже не знают, кто такой был Адам Мальдис. А это был невероятно крутой человек, и сейчас я расскажу почему. Именно Мальдис первым рассказал, откуда и при каких обстоятельствах исчез крест Ефросинии Полоцкой. Именно Мальдис спас литературный архив Ларисы Гениуш. Именно Мальдис вернул белорусам имена Игната Домейко и Михаила Огинского, которых в СССР считали поляками. Но самое крутое для моей аршанской души это то, что Адам Мальдис был очень большим другом Владимира Короткевича. Именно он помогал ему редактировать легендарные «Колосы под серпом твоим». Благодаря Мальдису Короткевич впервые побывал за границей. А еще Адам Мальдис написал очень крутую книгу про Владимира Короткевича, и мне кажется, вот этот отрывок из нее сейчас актуален как никогда. Памятаецца, калі ў 1970 годзе азначалася Валодзевых 40, назаўтра, каб паправіць головы, прыйшоў Сцяпан Міско з нейкім матэматыкам. Апошні пачаў бесцырымонна выкладаць разныя нерэальныя планы. Караткевіч пахмурна перапыніў яго: «У маім доме пра такую палітыку не гавораць. Зарубі гэта, хлопча, на носе. Так што ж рабіць? Цярпець, дела рабіць, дела рабіць ды сілы збіраць». І мне здаецца, што сёння дела рабіць і сілы збіраць актуальна як ніколі. Таму, хлопцы і дзяўчаты, лайк, камент, каб гэта відэа пабачыла як мага болей людзей, бо так рабіць нашу справу будзе значна прасцей. Хутка вернемся. Гэта топ.